Kullu illeti cumletin hiye gayru şeyin min ahadiha. Kulli illeti cümleki yani toplumeki illeti toplumeki illeti evlek ahadi illeti ahadi vi cümleyni. Yani yaratıcı Halık ji mexlûqa nîne. Ne ji hev in. He? Nabe ku ji hev bin û. Kullu illeti cümletin hiye illeti cümle gayru şeyin min aha illeti ve necahadihi illeti ayye ve gayri. Erê. Feye illetun evvelen lil ahadi ew illeti cümle ewli illeti tek ve tek ve ye sümme piştî ku illeti tek ve tek ve ye illeti lil cümleti ye. Ve illa ego illetu kulli cümletin hiye gayru şeyin min ahadiha. Ve illa eger ku cehada bi feltekunil ahadu gayre muhtacetin ileyha. Tamam. Bira wê gavê piştî ku illetê her cümleyê ne ji ahada ye. Feye illetun evvelen lil ahadi illeti cümle ewili illeti ahada ye fere illeti cümleye ve illa yekune illeti ahada sümme illeti cümle nibe fetekun el ahadu gayre muhtaceti ile bir ahad muhtacı bal cümle ve nîn çima muhtac? Ji xwe çimkî jê ye ew jê bi xwe ye çima yê muhtacî wî be. Fel cümletu idâ temmet bi ahadiya Vakta cümle toplum be ahadi tamam bu lem tehtecce ileyha ihtiyacı bal cümle ve tüneyik. Bel rubbema kâne şey'ün ma Burada tiştekî da rubbema kâne şey'ün ma illeten li ba'dil ahadi dûne ba'di. Belki dibe illeti hinki tişta illeti hinka ne illeti hinka ye. Wisa be felem yekun illeten lil cümleti alel itlaq. Wî gavê ku illeti ahada illeti hinka be ne illeti hinka be wî gavê nabe illeti tamam ba. Tabii illeti tamam nîne ê hinka ye. Çünkü cümle ji ahada ye. Ê ahada jî illetê wan dêgişik be wî gavê ew ê ku illetê wî dêgişik be wê topluma wî illetê teva nabe yek. Belê. Dibe dêgişik. Ya dibe ku serê şerhê aqulu لما ثبت أن كل جملة جملة معلولات تفرد. Muhtar sabit bu her topluma malulatı ku takdir awan tê kirinê. Belê. Her topluma malulatı ku takdira wan bê kirinê fehiye muhtacetun ila illetin hariciyeti. Her toplume cümle malulata yani mahlukatı ku takdira hulkiyeta wan tibiki tamam van malulata mahlukata muhtacı bi bal illeteki ku xarici ciwan be. Ev دبي أراد أن يبين أن العلة الخارجة إن كانت علة لتلك الجملة على الإطلاق أو علة خارجية أجي علة علة لتلك الجملة التي تذكب مطلقا كانت أو على الإطلاق إن كان علة لتلك الجملة على الإطلاق كانت أولا علة كانت أولا علة لواحد واحد من الأحاد. أو شاء أبي يكو يكو. وقت التي تماما يك باويغا بالتي تكو تكو يك عيني أول. يعني تبي في مخلوق تف خلقي الله وحال في مخلوق حبو حبو خلقي الله. يعني. باري نغوى شقي. Erê wisa erê erê. Ve beyena beyana viya kiriye bil xulfî. Eger ku ewha nebe wê gavê di qediyê de xulf çêdibe. Yani tamamlama çênabe, kêmasî tê de çêdibe. Hevketin tê de çêdibe. ففرد كل واحد من الأحاد غير محتاج إليها. تقدير بك ففرد يا ففرد يا مصنفة تقديرك كل واحد من الأحاد غير محتاج إليها. كل واحد محتاج أحادا نا محتاج بالجملة. أجا كل واحد نا محتاج إليها بن لازم من ذلك كون الكل غير محتاج إليها. وقتك ففرد كل واحد من الأحاد غير كل واحد كي أحدا نا محتاج إليها. إذا قبل لازم تكون تمام جينا محتاج إليها. هذا قلت يا كي واناني بداني. آمين. ها؟ Demek ki nefsa ve beyyena bil hulf ya bu hulf. Evet. من قوي شواشد ففرد يا فرد كل واحد من الأحاد غير ففرد كل واحد يفرد كل واحد من الأحاد غير محتاج إليه. وقت كل واحد هذا محتاج التي نبه الذي ما من ذلك كون الكل غير محتاج. تمام تمام وان أفراد شد به. تاكو أفراد محتاجين لازم كل جنا محتاج به. وقت اكو أفراد محتاج من كل جنا محتاج به أنا شو تشيبون؟ هذا خلف. أبي أجي بطالة. يا وبينا ففرق كل واحد يا أو بعد الأحد غير محتاج إليها. ففرد كل واحد من الأحاد غير محتاج إليها ويأخذ أو بعد الأحاد غير محتاج إليها. يا هذا محتاج إليها يعني. محتاج بالعلة بني. وذكر أن هذا الفرد الفرد غير محتاجين ممكن الوقوع تقدير بك بل في هالشيء وصاحبه. بخلاف الأولي إيه أولنا إيه أول شيء تم محتاج ويا تقدير بك يكون كنا محتاج نبي أمسد يا خبر يا كون كنا محتاج بهم إلى أن يلزم منه أن لا تكون علة الجملة علة لا على الإطلاق. ويقال علة جملة التي أحاضنين على الإطلاق. چونکه دربی هنگی جه نمحتاج إليها. وقتا کو نمحتاج إليها بن بالعلة بابن بقاوي تي قوتن بالجملة جي نمحتاجه. چونکه الجملة دا يكون نمحتاج هنا. بله. هذه يجي خلفة باطلة يعني. قال الفاضل الشارح فضل الشارع عوضلي لما كان امتناع كون بعض الأحاد علة للجملة فتكو كان امتناع كون بعض الأحاد هنكي أحالة هنكي التي تماما بن هنكي التي تماما أيام ممنوع به لما كان امتناع كون بعض الأحال علة للجملة أبيا إنما يبين بأن يقال أوابتي بيان كمي بعض الأحاد ليس بعلة لجميع الأحاد لأنه بعض ليس بعلة لنفسه أي خدشين هكذا حتى كبع إذنك ولا لعلله. بعض الأحادي ليس بعلة لجميع الأحادي لأنه ليس بعلة لنفسه ولا لعلله. وكل ما ليس بعلة لجميع الأحادي ليس بعلة للجميع، يعني ليس بعلة للجملة. سدف يا أبناء دقتك. لما كان بعض الأحادي الامتناع كون امتناع كون بعض الأحادي علة للجملة. وهنك أحد التي تبكي يعني موجود تبكي بوقت أبيات كيف تنبه ممنوع به. يعني الشيء نابع علة نفسه. إنما يبين أواتي بيان كنبيا بأن قال بعض الأحادي ليس بعلة لجميع الأحادي. إنك جحادة التي تمام أحاضنين. كما لأنه ليس بعلة أو بعض أحاد النعلة تماما نعلة خبخيش. ليس بعلة لنفسه ولا لعلله. وش علة أخرى نابع. وكل ما ليس بعلة لجميع الأحاضي أو ما يكون علة بجوب تمام أحاضة ليس بعلة للجملة تمام رجنا بعلة. إيكوش تمام أحاضة رنا علة بنا خالق به تمام رنا بخالق تمام تكار نا خالق به toplum Allah رنا بخالق. أورد هذا الفصل مثل ذي فصل عني لبيان المقدمة الأخيرة بيان ذي مقدمة. شلون مقدمة أذي بيانك. أقول وأقول. أدبج. لو كان مراد الشيخ ذلك. أبو علي بو علي سينا مراد يأبه. يعني امتناع كون بعضك علة للجماعة هذه مع ممنوع بياناوي بعد علة بعد أحاضة علة تجب تمام أحاضة علة نفسها خوينا نابع علة إيك علة تمام رابع ونابع إيك علة أحاضة نابع علة تمام جي أجام مراد الشارح الشيخ أبو علي كنا أبا لما قيد علة الجملة في صدر الفصل بكونها غير شيء من أحادها. بني كل جملة متأبشافية كل علة جملة هي غير شيء من أحادها. فهي علة أولا للأحاد ثم للجملة، وإلا فلتكن الأحاد غير محتاجة إليها، فالجملة إذا تمت بأحادها لم تحتج إليها، بل ربما كان شيء ما علة لبعض الأحاد دون البعض، فلم يكن علة للجملة فلم يكن علة للجملة على الإطلاق. أبدأ بشيء لما ثبت لما كان وأقول لو كان مراد الشيخ ذلك لما قيد علة الجملة في صدر الفصل بكونها غير شيء من أحادها بنرى بكونها غير شيء من أحادها. كل علة جملة هي غير شيء من أحادها. عبارة نفسها عبارة نفسها. يا كتبي إيكو علة يكيني ما علة تواجين وطا علة تواني ما ابتداء ويقاو هنك دمين بعلة أذيا خلفة يدك غاية مصنفنا بياوية غاية مصنفية وان. غاية وشيء. غاية وينا رجع غاية وشيء غاية دبيابة. قد تبين أن كل جملة مشتملة على علم ومعلولات والأشبه أن أقول لو كان مراد الشيخ. Fi sadr el-fasl bi kewniha geyre şeyin min ahadiya pê qeyd nedikirin. Wel eşbeh ev e. Enne muradehu, murada musannifê ev e. Beyanu ennel mumkinati lemma iftaqaret cumleten ila illetin xaricetin. Tabii rast e. Fetilkel illetu yecibu en tekune eyda illeten li ahadiye efraden kema qaddemna. Mumkinat wexta ku muhtacê bi bal illetekî xaricî ve ye. Ew illet wacib e tamamê mumkinata muhtacê bi bal illetekî xaricî ve ye. O hal de wê gavê wacib e. Ew nayê fehmê ha. He? Ew illetê xaricî çawa muhtacê bi bal Tilke el-illetul xariciyye yecibu en tekune illetê xariciye eyda çawa illetê tamamiyeyê wacib e ku illetê ehada be jî efraden efraden. Lê wexta ku illetê tebeka be wê gavê illetê illetê yeko yeko yê jî. Yani wexta ku tu vê kainat tev xaliqê wê Allah e o hal de xaliqê min jî Allah e, te jî Allah e, Elî jî Allah e, heywan jî Allah e, her kesî Allah e. Bi mana ye. Ha? Bele bele. Aqulu ez jî tişkê di dibêjim. Qed tebeyyene mimma marre. Şerhê bixwîne, metnê bixwîne hêja. Metin ku heye? Esas rabi'u. Eme na? Ha, bir dakika. Doğru ya. Ev ya qediya peşine wisa. Kullu cümletin muterattibetun min ilelin ve ma'lulatin alel vila. Her toplum murettebê li ser murettebê ji ilala ye û ji me'lûlata ye alel wîla li pey hev. Wefiya di her cimlê de illetun geyru me'lûletî. Kullu cümletin murattebetun min ilelin ve ma'lulatin alel wîla ve fiya illetun geyru me'lûletî. Di cümlê de illetkî heye ne me'lûl e. Tabii. Yani xaliq e. Ya ew hem illet be hem me'lûl be dibe? Nabe. Nabe, illet e me'lûl nîne. Fe tarafın. Ev illetê geyrî me'lûl taraf e. Ne nava wê cümlê de ye. Çima? Lienna imkanet wasatan feye me'lûl. Eger ku di ortawan de be ew ê jî me'lûl be. Nebû. Îca were serê. Ji wan ji derve ye. He? Ji wan ji derve ye. Ji derve ye wan e. Yani xaliq nava mexlûqa ji nava mexlûqa de nabe. He? Nabe ku ferqî ji mexlûqa. Yani mêrik heqeten bi eqlekî pir He? Tamam, hinek dibên yani ev kainat ji Xweda ye, perçekî ji Xweda ye. Yani ew Xweda sinix di nava wan de heye. Îca dibên na ha. Dibê derva wan e, derva wî. Xaricê ji wan. Qulu qed tebeyyene mimma merre enne kulle cümletin müştemiletin ala ilelin ve ma'lulin ala ilelin ve ma'lulatin mütevaliyetin. Enne kulle cümletin müştemiletun ala ilelin ve ma'lulatin mütevaliyetin. Her toplum şamil ser illet û ma'lulê pey heftê. Deyja evan ilel û ma'lula yaxud evan cümlete sewan kanet mütenahiyeten ew geyre mütenahiyeten. En kulle cümletin müştemileti ala alelin ve ma'lulatin mütevaliyetin. İn lem teştemil ala illetin gayri ma'lule. Eger şamil ser illetin gayri ma'lul neyê? İhtacet ila illetin haricetin anha. Peki eger şamil ser illetê gayri ma'lul neyê? Pêgavê ihtiyacê bi bal illetekî xaricê ji wan be. Yani tabii. فذكر هنا واجكيكي إن اشتملت على علتي يا جملة مخلوق كانت تلك العلة طرفا لا محالة. أو علة نجوانه. وكانت واجبة غير ممكنة. أو علة çünkü evana mümkün dimirin için tên evyan da. Ku evana mümkünün cümle tem mümkünün ku ev jî mümkün me nabe. Nabe. Bes ya bu. Rızani. Bira beş ve euro bira beş. Biz dakika yapmak önce tamam. Esabakumullahu hayran. Ve yana bira beş.